Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama rekan mancing Yogyakarta. Oke, hari ini kita mau microfishingan lagi ya teman-teman. Microfishingan, mancing wader, mancing uceng, dan mancing ikan kecil lainnya. Untuk spotnya itu mas bro, sungai ya, sungai atau parit kecil irigasi persawahan. Untuk umpannya kita pakai ulet kandang ini mas bro. Nyoba mancing di situ. Untuk piranti nanti saya sisipkan di deskripsi. Oke, langsung aja ini karena udah panas banget mas bro. Dus kita langsung aja cus. Oke, lanjut. Poin masuk, poin water. Oke, mantap. Wih, lepas. Iya, lepas. Tuh. Poin lagi mas bro. Water lagi mas bro, mantap. Poin mas bro. Betik mas bro. Lap. Betik. Jatuh. Ini mau coba. Terbang mini. Poin lagi, terbang mantap.
Oh mas bro. Oh ini ketak. Alah, capek. Oh mas bro. Ketak lagi mas bro, mantap. Oke mas bro, karena udah panas sekali nih mas bro, ikannya juga nggak mau makan. Kita cukupkan dulu ya keseruan video mancing kali ini. Cuma dapat sedikit nggak apa-apa, yang penting ada strike-nya. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Matur nuwun.